Gelwir ar yr eglwys i rannu newyddion da ac i fod yn newyddion da i bawb gan gynnwys plant a'r mwyaf bregus o fewn ein cymdeithas. Mae'r ffydd Gristnogol yn datgan gwerth pob person byw ac mae'n hanfodol fod modd ymddiried yn llwyr ym mhob person sydd mewn safle o gyfrifoldeb ac awdurdod i gynnal y safleoedd hyn. Nid yw'n ymwneud â safbwynt yr eglwys ynglŷn â hyn yn unig, cyn bwysiced yw hynny, mae'r eglwys a'r gyfraith yn gytun bod diogelu yn ganolog i bob rhan o'n bywydau gyda'n gilydd. Pan ddaw i ddiogelwch ein plant a'n hoedolion mewn perygl, mae'n gyfrifoldeb moesol, cyfreithol a moesegol arnom i ofalu am ein gilydd. O safbwynt yr eglwys, mae gweledigaeth ddiogelu yn ymwneud â'r gyfraith. Mae'n cychwyn hefyd gyda'r Efengyl. Mae'r newyddion da a diogelu yn dod ynghyd mewn 3 maes. 1. Gwerthoedd a diwinyddiaeth. 2. Y Beibl. 3. A'n cenhedlaeth Gristnogol. Credwn yn urddas a gwerth pob person. Mae pawb wedi ei greu a'i garu gan Dduw. Caiff Cristnogion ei galw i mewn i gymuned sy'n groesawgar a lletygar i bawb, gan gynnwys plant a'r mwyaf agored i niwed. Mae'r gymuned Gristnogol yn cynnig, fel y mae Duw yn ein gynnig i ni gyd, diogelwch, sicrwydd, amddiffyniad, cymorth, nid niwed, cariad, nid ofn, heddwch a ffyniant pobl. Felly, mewn gwirionedd, os nad yw'n diogel, yna nid yr eglwys ydyw. Gydol y Beibl, dywedir bod Duw yn gwarchod y bregus ac yn mynnu ein bod ni'n gwneud yr un fath. Duw yn amddiffyn achos y plentyn am ddifad ar wrai gweddw. Tad plant am ddifad, yr un sy'n amddiffyn gwerthwan, Duw yn ei gysygyr. Mae Duw yn cynnig diogelwch i ni a rhyddid rhag niwed. Yn yr un modd, mae'r eglwys yn cynnig diogelwch a rhyddid i'r rheini y mae'n ei gwasanaethu. Fel yr adnod honno, Diarhebion 18:10, tŵr cadarn yw enw yr arglwydd, ato y rhed y cyfiawn ac mae yn ddiogel. Mae'r eglwys yn fan diogel, yn fan o ymddiriedaeth, ac yn fan o lawenydd ac o ryddid, ac o onestrwydd ac atebolrwydd. Mae Iesu'n galw arnom i fod yn onest ac i gredu mewn atebolrwydd oherwydd mae Duw yn ymwneud â gonestrwydd ac atebolrwydd. Ac mae'n ymwneud â rhyddid, ymddiriedaeth, llawenydd a diogelwch. Cofiwch, os nad yw'n ddiogel, nid yr eglwys ydyw. Does gennym ni ddim newyddion da i'w rannu os nad ydym yn fan diogel. Ethos neu ansawdd bywyd yr eglwys yw ei dest pennaf. Y symbol cryfaf o'r newyddion da y gall yr eglwys ei greu yw'r math o amgylchedd y mae'n ei feithrin. Pan fyddwn nhw'n ymgorffori man diogel ar bob cyfle, man o obaith a diogelwch, gall nhw'n bryd hynny, a dim ond bryd hynny, siarad am Dduw fel rhywun diogel, fel rhoddwr diogelwch a sicrwydd. Cofiwch, os nad yw'n ddiogel, nid yr eglwys ydyw.